Симаз, некӏо дгъэпкӏыт нысхъапэр. Дэгъу. Хэгъэтӏыс. Псым хэтсхьагъ нысхъапэ. Ишъхьац шъхьац тетэп аба. Ишъхьэ тхьаӏ ащыгъум. Шъхьац тетэп нысхъапэм аба. Нысхъапэм инэхэр тхьаӏых. Тэщи инэхэр. Мары инэхэр аба нэхэу тӏу иӏ аба. Ипэ тэщи ипэ цӏыкӏу. Мары ипэ. Пэ. Тэщи ипэ. Пэ. Тэщи ижэ. Ижэ цӏыкӏу иӏ аба. Кӏакӏэ машкэ. Тэщы ижэ ишӏэгъыкӏэ сыӏетыр. Жэкӏэпэпкъ раӏо. Тыдэ ар ошӏа ау? Тэрэз зэгъэлъэгъуи зэ. Тэрэз. Тэщы ипшъэ, пшъэрылъ зыралъхьэрэр. Тау. Тхьаӏ джауи. Тэщи итхьакӏумэхэр, итхьакӏумэхэри тхьаӏых. Тхьакӏумэ цӏыкӏухэр. Итхьакӏумэ цӏыкӏухэр тэрэз. Тхьакӏумэ дахэ мэкӏот. Джырэ ибгъэ. Ибгъэ тхьаӏ. Тау ошӏа ар? Ай, инба. Инбэ, иныбэ, иныбэ джау. Иныбэ джау. Тау ибгъэ. Ибгъэ? Тэрэз. Ибгъэ джау. Тэщи сэгъэлъэгъу ибгъэ. Джары джау. Тэрэз. Тэщи иӏэ. Иӏэ мары. Иӏэхэр марых аба. Мары Иӏэхъуамбэхэр, тэщи иӏэхъуамбэхэр. Мары. Марых иӏэхъуамбэхэр. Тэ иӏэхъуамбэхэр? Тэщи иӏэхъуамбэхэр? Марых, тэрэз. Тэщи иӏэнтэгъу. Сэгъэлъэгъу. Тэрэз, джау иӏэнтэгъу. Дэгъу. Тэуи, тэуи иӏэлджанэ ошӏа? Моу. Тэуи иӏэлджанэ? Къыдэхи сэгъэлъэгъу дэгъу. Тэрэз. Тэщи иӏапшъэ, ӏэпшъэрыхъу зыралъхьэрэр иӏапшъэ. Тау сэгъэлъэгъу. Джау мощтэ щыӏэ. Тау сэгъэлъэгъу. Джар джау ӏэпшъэрыхъу ралъхьэ аба. Тэрэз. Тэщи илъакъо, тэщи илъакъо. Зэпсэури мор илъакъо аба. Илъэгуаджэ тэи илъэгуаджэ. Джа тӏэкӏура илъэгуаджэ. Тэщи илъэкӏапӏэ. Тэщи илъэ. Тэщи илъэхъуамбэхэр. Мары илъэхъуамбэхэр, ава илъэхъуамбэхэр. Иӏэхъуамбэхэр ахэр, мыдрэхэр илъэхъуамбэхэр. Ико тэщи. Тэрэз, мары моу ико, аба. Симаз, тэи итамэхэр, тэщи итамэ. Джахэр итамэх, аба. Етӏанэ тэи илъэкӏэн. Илъакъо идеӏутыр, тэщи илъэкӏэн. Тэрэз.